Nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg thiab tsoom saib sawv daws na. Hnub no ces yuav tuaj mus nrog tus kuv txiv ntxawm nws txawm nplej na yog. Yuav nrog nws txawm nplej ces sawv daws npaj siab, sawv daws caum peb mus seb ib ntsis peb txawm nplej peb coob li cas ne. Rau qhov tias ua yus lawv ua twg tag lawm thiab. Tsis pom lawv li lub tsam no. Nws yuav txawm nplej no ces nws kom peb ob peb leeg kwv tij tuaj nrog nws txawm nplej no yom. Ces sawv daws nrog peb mus ua ke na. Txawm daim loj loj nram no, coob kawg nyob nram no ne. Teb ces loj kawg nkaus li na. Tsis paub tias peb txawm ib hnub no puas tas li na. Lawv tshuav peb leeg lawv kuj tsis tau tuaj thiab. No mas ncaws mas ua tsheej daim tsheej daim xwb cov av no. Cov rooj daj daj tim no ces yog lawv tau kub hnyiab. Cov no ces lawv muab hlawv tau kub hnyiab tag xwb na. Tus cawv pem lub tsev pem ho mus kev mus tog ntoo no. Tus yog tauj pem los ho los ntawd. Cov qig pem luag pem, cov pem ua luag kiag pem xwb ho. Los peb noj su. Hnub no ces teb ces hnub no ces los so su na, los nrog peb noj su na. Sawv daws nrog peb noj su ua ke. Lawv cov poj niam ces lawv nrog rau pem no lawm na. Chaw ti ti yom, chaw ti ti li ces, chaw ti ti li ces lawv twb noj pem no lawm na. Ces peb cov txiv neej noj rau nram no xwb. Twb pov ntawm ko tab thab pom lawm. Ntawd na. Tej txawm txawm nplooj vov. Tab heev nkaug nrim rau nws. Pas tsawg si na. Peb teb chaws Laj Kaum no mas nplua nuj tshaj. Txo los txo nws, pas tsawg lawm. Zoo cov dej txhub. Mus no them kaj mus peb rau ua saib. Peb rau ua ib qho teb ntxiv saib. Mus dhau. Me nyuam nyuj mos mos, mos mos muab tsawv. Ncuab tus ntog toj. Ntog pem tiaj tsawb. Tus no puag saum hav pob zeb. Zaum no ces twb ua tag lawm na. Ua tag lawm ces yuav tsaus ntuj thiab ces sawv daws npaj los mus tsev lawm xwb yom. Coj nej los saib li no xwb, mam sib ntsib dua lwm zaus. Nyob zoo sawv daws na.